Ia, e amata la le wha moe la sofitu o mati. E whai eisi tātou soft opening. Nā se lotu e whapai ei le whale. Ona whatanga lola i o tātou ma lava watalia tālasanga mo le whatotonanga. E o mailo e tapena le whatotonanga maamata loa ona whaile ngā ioile le whatinoina o le ngā luenga. O le whamoe ia whio maila whio ngari pānami o New Zealand e ta tala aloa ia le tātou ngā luenga nei la suono po so fitu o mati. O la ua operate le tātou marketi. I le matanga o fiel saul ka maloki pinga o lipinga e ringa kai kum. Ai mana ia le whio mai o le whionga i le li pānamia. Ia o la ua halu le whatava lengo le tātou marketi. O le mawhauwhaunga le nāna fina ngalo el kapeneta e le leile o mai aua tā pena. Aua tā pena tuaila ma le tātou roto I whale. Sau lava mai mela i el tau penga le tau whaifoi. Mai le malai whatu. Sau le power station. Sau ilu maa whale o le tātou maketi o ia. O ina le la tā pena o mai foi mai la te le se tu langa sitia. E le ngata le tātou maketi le nei. Ia le maketi o ia. Tātou sifia o sa uma e le ofi. La fatulanga uma tulanga na tato marketi umaia. O por kalame vo yo tato marketi foule e ite me fai tato night shopping. Ire fa pe la tapena e. O salo tapena masalo pa tapuni pole ono por fitu le fiafi. Ia ono tulanga e tapuni e falo lo mai sia nanga e tauna e la sol vaiaso. Le stofi po le sfaliri. E tatala se tau se furu po por su tasi po. E o itanga te fai la to fatau.